Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó Arkanor decót asó de Rohingya zati báiyain ókkol, tuáñra baár decór mazé hodún báiyaindóre, hodún Rohingya zatire de asé emotionor mazé félai dór. Hóde Mog bagire hóde Arkan di military zargói, tinnán sairgán jaáz aníyaré endilla hoór, Siddafarar tu hodún báiyainde endilla hoó híyor de fúnir diriya, ói ARSA hóde híine hóde larái nogorér. Ó báiyain, tuáñra ki zano de, ki buzíyaré tuáñra ARSA ye larái nogorér héen hoódde? Eé? Military Arkan di zargói héen hoódde óite gile Haindafarar mazé aijjó 2000 military asé. 2000or uore military asé Haindafarar mazé. Mog bagi zodi aingor di hán dekó de óite gile, te 2000, 2500 foijjonto military asé de híine, 20,000, 50,000, 40,000, 1 lak Mog bagi asé de híine military híinore kiyólla mariyaré dahái no farer? Yíanottú kiyólla elómoré loiba. Hodún báiyain ókkole kol mari, ikká mari hoódde, añára hóde gorónottu hóbor fair. Hóde ARSAr fuain ókkol hóde Amir sábore befua gorí zaiyegói. Iín zut mut hotá hodún fúniyaré tuáñra hán eggúa tension nogoijjó báiyain ókkol, sai táko, nizor koumor fighter olla dua goró. E Mog bagi hoóde zalem híinore de asé jahannamot dibolla añára dua gorí. Yar baade añár zeddúr zana asé eriya. Toi gorónor mazé fight gorédde, bái híbar hotá luwa zaibo né, farar bútore uggúa bái uggúa de asé hotá hoódde, baár decór mazé hóde ARSA ye hóde fight nogorér, héen hoódde befua gorí hóde giyé goi. Híte ki gorédde héçe farar mazé, Mog bagir sáñt dedde né? Ítattún Arkanor zobinor hók loi loríbolla tattún giya nái né? Toré yó de dhaikkíl félla Amir sábe átiyar loibolla, tui félla nozos, héen hoiyaré tuáñre juab gorí nofaré tar loi, tor bái ókona. Tor zin óibo ókona. Mondur Nurulla fara foijjonto, añár farar mazé foijjonto aiyaré foóñiccé goi báiyain ókkol mari mari. Tóile báiyainde thaimor mazé bái giyói de endilla bát ókkol hádde thaimor mazé ekkána gorí aññí hotá fúni faijjí, añár loi ekkána gorí hotá hoiyé. Giyói de mogoriba ottór mazé. Ói dua goríba, ar faáror mazé ziín niki añárar báiyain bad baki asé, iín bekkúnore ódede Amir sábe komon diyaré dhaikké, ziín niki Mog bagi asé, iínoré fúraibolla. Toi eçe aró báiyain ókkol camil, oinno oinno zagar mazé endilla ambushor mazé asé de báiyain híinoré dóri raikké, hoçé aibólla buli e Nurulla farar jong híbar mazé ziín niki Cérafara Goijjondiya mazé Mog bagi ókkole giya gorér, occók ókkol gorér, iínoré fúraibolla, iínoré yó dhaikké de, yíanor fúrafúri information oré faa giyé. Diyaré de asé tuáñra Arkanor loibolla, na taráttu uggúa bái diyaré de asé honókkan kessú goríbolla, na tará honókkan de cúndor gorí ekkán nizor koumoré bála gorí ekkán age baçái dide endilla honó kessúr okat nái. Héndilla hodún maincé, tóile tuáñra de asé emotion gorí féler, tuáñra de asé fool gorí féler. Tóile Borma hoóde yián, Borma hoóde yián Borma tákibo, Arkan hoóde yián Arkan tákibo. Tóile yar 75 bosór age añára Rohingya zati hoóde íba de asé cánti sáte accílam. E 75 bosór, 70 bosór iínor bútore ziín niki zulúm goijjé, e zulúm goilló de bekkún hone, e zalem Buddhist koum iíne. Tará hókumotor mazé military nemoinga aiyar eriya, mema fene, rekain fene, de mema banai der, rekain fene diye de, e thaim iánor lóti añára de asé zulúm gorí gorí aiyér, zibá Mog koum asé híbaye. Kiyólla, táke añára Rohingya koumoré tará 75 bosór ibár bútore ziín zulúm goijjé, e zulúm iínoré gorí faribólla ar añárar nosol hótom goríbolla buli ítara kucíc gorér. Héçe yó de tuáñra Rohingya koume tará zikká dhak der híkka zor goi. Ziín niki tabbe ókkol hoó, butingga ne ki ki hoór. E hítararé yó tuáñra zanai do de ki, Bormar hókumot de íbaye ze kessú gorá foré, e kessú goríbo Arkanor zobinolla. Mog bagi hoóde híinoré fúraiyaré hámaka tuáñrare daháibo, tuáñra Rohingya zatiye dekí faribá. Zati bolbolar mazé aiyére tará militarir mazé goliyaré tará asé añára Rohingya zatire ziyán niki genocide gorá foré, iín hale hale zuke zuke gorí aiccé de deikkó. Tóile aijjó tuáñra genocide gorí ókkolor sára diyaré zodi nizor koumolla báfa sinta gorór héen hoódde óite gile dua goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.